Shalom. Oras madita sa luna manginang. Nuhaing lau mangara di rota upo kapar minggota tapuji matuata maride maita. Mar hite-hite gorni debata ama, dot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gorni to di parbadia, natu mapalangi dot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsobba, marsinggang mahita tuadupan ni Jehovah, sitopa hita, ay ibana do di patatta, jala hita bangso pinarnahan na, jala biru-biru ni iring-iring ni tangan na. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus sasadahodo si Pangulo padumon jolma dot debata. Puji hami gormi. Jala hudok kami moleate tuho alani saluhut nabi nahimmi. Patupahon hangulun nami. Sadungani mahami marhitete asini roham. Asa upikiri hami toktong na tinaumi dohot amamatem. Asa huarsakok kami dosa nami. Jala asa tubuh hami di hapor seon na sitong. Jala asa marroha haholongon. Hami uhud madok moleate tuho. Asa olo hami mangiton ho rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus diho matama puji-pujian di tengah-tengah ni saluhut uria.
naung tinubus mo mariti mudar badiay, olak niyon rodi saliling-lilinga. Amen. Mari kita. Tatangyo mapatik ni debata di parmenggota sadarion, ima patik patuluhon dot lapatana, songonon ma dot disi. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon gor ni debata, yang gonas turai dalanna, ay onahum do sogot akana marsneang ni gorna. Dia do lapatani i, oddo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang ita ol mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujar naroha, manang mangasi marhite gorni debata. Ay di tarsosa dot tangyang dot puji-pujian do sidohonon gorni debata. Ido saatna. Atong ramangido gogo mahita tu debata lau mangelahon patik nai. Ale tuan debata sai pargogoi mahana mangulangon bar patik nai. Amen. Mari kita. Ooh.
Tato poti madosa tamartang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na de banua gijang pergogona suatu dosan. Pardega basa doho jala rodi saleng leleng nadu asini roham. Saya marpamuati maroham dihajaton nami. Jala saya unang be ingot akka dosa nami. Ay jot do hami mardosa marado pokko. Jala jot do usungguli hami rimasmu marhitesian pangalasan nami. Dihatam. Ale Tuhan Jehovah. Saya unang paingot-ingot pangalasan nami. Unang alang asini roham, saya urupi mahami, ho alit Tuhan debata hatuan nami. Palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegi mahata baga-baga ni debata, taringot Tuhan sesani dosata. Roma hamu tuau, asa mengulit ton dimuna, nina Tuhan Jehovah. Tung surah rara dosa muna songon abit bunga dap-dap, petar doh bainokku songon itak. Nak perara songon abik usuba, gabi songon hapas domuse. Hasang ngapon mah di debata na di gijang. Amin. Mari demita. Tatangyo mahatani debata, nagabi turpuk epistel di hari mingguan, imana tersurat di Efesus bidusada ayat 3 ayat 10. Tajama margati sore. Pinuji ma debata amani Tuhan ta Yesus Kristus. Naung upasu-pasuhon tuhita ragam di pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Dituduhia dohita bahen anak namar hiti-hiti Yesus Kristus. Asa tu ibana manguton halomon ni rohana. Di bakasan ibana do dapat hita haluau ni dibahen di mudarnai. Ima asesani akka pangaloseon manguton asini rohana na torlubii. Ay di paboton ibana do tu hita tahi di rohana. Na bunihian manguton halolon na naung pinahotnai di bagasan dirina. Ido saatna martua do akan natumangion hatani di bata jalan nau pepsa. Amin. Mari kita. Jalama puji yogi
Hadidak kumaha porsiatai songon na hina tindak kodong atas saporseon di portibion rak mai tamandok. Aw porsea di bata Jehovah ido ama pergugu no satu dosa na tu mau palangit do tano. Aw porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasare. Imana tubuh ning si Maria na gabi-gabian sianton di parbadia adorang so habubuan. Ido tuhata at naon na bernit di pamong ni silatus amate terpajal do ibana di hau penersilang na tuat tubuan na turu tuntanom na mulak mengulu dari patuluhan amanai tusuruk ko laut dul siamun di bata Jehovah amanai pergugu na suatu dosani di si ba pai mana tusuk tutanon mangulu do na mate au persea di tondi parbadia jala adong sarah huria na badia huria atapan alat ustan akan na badia do santudusa do diatai mando mulak mengul sogu dangi halok ng mata do nyangulon na surasuda amin. Maeng tabege may depujian sian korpungan ina Maria.
Tapi gematik ting huriat tanah masa di bagasan minggon. Horas madita salutna. Amanginang salutna ruas ni huriata tabi gematik ting na masa dohot nanaing pamasaw ni huriata ima di hari Minggu tanggal 8 Februari tahun 2026. Na parjolo guarni Minggu. Guarni Minggu sadarion ima seksagesima manang ono puluari adorak sohaheheon. Dohot topi Minggu di pasu-pasu asagabe pasu-pasu. Na paduahon na maragam. Nomor sada dada nasorang. Di hari Senin tanggal 2 Februari 2026 nunga di basa-basa tuata sada dana boru di keluarga amang Enro Oberson Sihotang inang Renita Yulistia Sinaga Sianwik Saplu Sada energi 26 saplalu tulpusia hipasdo dadanaki rap dohot na torasna napaduahon ruas na tabba mamuka sadarion Minggu tanggal 2 Februari 2026 gabe ruas ni Uriatama keluarga amang Bejalal Agustinus Rumah Horbo dohot inang Fiona Dinda Priskila Sinaga ruas daftar ulang nama jalo pasu-pasu pabagacon di HKBP Tangerang Kota tanggal 22 November 2025 Nok Salpu alamat Jalan Pajar Blok F3 nomor 21 Cipondo Mamur Wi 10 Sada energi 26 Saplalo 40. Nomor tolu tik-tik pabagason. Tik-tik na parjolo. Naing majalo pasu-pasu pabagacoma. Abil Osario Soares Sirait. Anak ni amang Syahlim Sirait nahinan. Tubuh ni inang Mawar Suryani Sihombing. Ruas HKBP Luban Hariara Resort Situluama. Distrik Opatoba. Dohot Orwana Vera Yulia Tambunan. Boru ni amang Situa Jackson Tambunan nahinan. Tubuh ni inang Floras yani Parwik Opat. Ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Distrik 20 Sada, Banten. Partupolo dipatupa dari Sabtu 7 Februari 2026 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasu-masu dipatupa dari Sabtu tanggal 20 Februari 2026 nanengro di HKBP Cengkareng, Resort Cengkareng masuk Pukulwalu Wip. Napaupaton ruas namonding. Di hari Minggu tanggal 1 Februari 2026 nunga jumolo marujungolu amang situa jonggi panangian harianja umur onopul tolu tahun sianwik 20 sada energi tulplonom debatama mangapuli inang rindang nopina panjaitan do sudi keluarga na tinadikonna. B. Di hari Selasa tanggal 3 Februari 2026 nunga jumolo marujungolo amang julu bersimamora umur 50 tahun sianwik 10 sada energi tolu sia sada di Batama mangapuli inang Bendo City boru manulang do sudi keluarga na tinadikonna. C. Di hari Jumat 6 Februari 2026 nunga jumolo marujungolo amang Jepride Simamora umur 50 tahun sianwi 20 tolu energi sada pak pitu di Batama mangapuli inang Octavia Ria tambah do sudi keluarga na tinadikonna. Jadi dipatu pada sadarion permingguan di rumah duka niuluhon ni amang pendeta Maridup Purba MTH dohot parhalado week 20 tolu. Napalimahon perjamita tamu sadarion Minggu tanggal 2 Februari 2026 nama kobasi par minggu pukul 10 wib ima inang pendeta Riswanti Panjaitan MTH saluhut ruas paralado do pangulan nagotiki pasahaton mauliate di pakobasion nasida. Napaunapon pilihan tujolo. Di permingguan sadarion pasahat pilihan tujolo dohita di bagasan amplop songotada mauliate ni rohata di pakobasion niamang situa Dr. Andus Jonar Limbong Sianwiksia. Nasai laon di hurion nanay pensiun manang purnabakti sian hapar haladoon pelias sada A sada B dua tapasaha maandorak sojamita pelean di bagasan amplop tapasaha duksipul jamita tapasahat ma di bagasan lasniroha
B. Di hari Minggu tanggal 15 Februari 2026 nanaing ro pasahat pelia 7 lodohita di bagasan aplop duk sipul jamita songon tada mauliate ni rohata di pakobasion ni amang almarhum situa jong di panangian harian jasian wik 20 sada na sailaon di hurion pilihan sada A sada B 2 tapasa ma adorak so jamita pilihan di bagasan amplop tapasahat duk sipul jamita tapasahat ma di bagasan lasni roha. Nomor 7 learning calon sintua. Di hari Jumat tanggal 10 Februari 2026 pukul 10 lalu patu paun huriata do learning calon sintua maringanan di gedung baru lantai 2. Pinangido matu sudah calon sintua asama dohoti learningi. Napawaluhon pertanyaan pamuhai. Hari Rabu tanggal 11 Februari 2026 di patu pahuriata do pamuhai pertanyaan wik di bagasan taunon maringanan di gereja masuk pukul 10 siawip retama hita saluhutna para lado dohot ruas napasiahon family gathering pangulan nagok tiki dohot keluarga HKBP distrik 20 Sada Banten hari Senin tanggal sia Februari 2026 HKBP distrik 20 Sada Banten patupahon family gathering Pangulan nagot tiki dohot keluarga maringanan di Marbella Hotel Anyer Banten. Napa sapuluhon konven dohot Bonataun distrik 20 Sada Banten. Hari Kamis tanggal 12 Februari 2026 di Patupado konven dohot Bonataun HKBP distrik 20 Sada Banten. Maringanan di gedung pertemuan Sinta Tangerang masuk pukul sia wib. Koinonia manang pelayanan persekutuan. Nomor sada Bonataun seksi remaja dohot pemuda. Sadarion Minggu tanggal 2 Februari 2026 di Patu Pado pertanyaan Bonataun seksi remaja dohot pemuda HKBP Tangerang Kota maringanan di gedung Sopo Saroha mamuka pukul 10 toluip niuluhon ni Bible Pro bertauli hutauruk. Retama sude remaja dohot naposo madohoti ulau ni. Napaduahon Bonataun naposo transiamus. Hari Sabtu tanggal 14 Februari 2026 di Patupado pertanyaan Bonataun Naposo Transiamus HKBP Tangerang Kota maringanan di Wismi Tangerang mamuka pukul 10 luip niuluhon ni Pendeta Sardono Siburian. Napatuluhon Bonataun NHKBP hari Minggu tanggal 15 Februari 2026 di Patupado pertanyaan Bonataun NHKBP Tangerang Kota maringanan di gedung Sopo Saroha mamuka pukul 10 toluip niuluhon ni Pendeta Sardono Siburian. Napaupaton pertanyaan seksi paropuan. Hari Kamis tanggal 12 Februari 2026 di Patupado pertanyaan seksi paropuan maringanan di gereja mamuka pukul 10 pituip. Ina Maria, Ina Hanna, Ina Deborah, dohot paropuan sian ganukwik. Nama kobasi pertanyaan ima paropuan sian wiksia dohot punguan Ina Deborah jalana pada dehon konsumsi ima BPH paropuan wik 20 dohot wik 20 sia. Napalimahon pertanyaan seksi ama. Hari Kamis tanggal 12 Februari 2026 di Patupado pertanyaan seksi ama maringanan di Sopo Saroha mamuka pukul 10 sia wip. Retama sudi ama di huriaon madohoti pertanyaan ini. Punguan ama huria, ama kantata gloria, ama asap bermazmur, dok sude ama sian ganuk wik. Nama kobasi pertanyaan ima parageda, amang situa amri sartono purba, tangyang pangundianon amang sudung simatupang, papungu pilihan amang sintua pahala panjaitan, amang sintua jantus purba, dohot amang eliner lubagaul. Kor sian punguan, kor ama huria, kor ama kantata gloria, dohot kor ama asap bermasmur. Naponopon seksi lansia. Hari Selasa tanggal 10 Februari 2026 di Patupahuriata do pertanyaan seksi lansia. Mamuka pukul 10 tolupuluip bertempat di gedung sekolah minggu lantai sada. Retama sude lansia ni huriata madohotisa. Poin napaupaton marturia manang pelayanan kesaksian. Naparjolo pertanyaan Bonataun paduan suara Gita Serapim. Hari Senin tanggal 10 Februari 2026 di Patupado pertanyaan Bonataun paduan suara Gita Serapim maringanan di gedung Sopo Saroha
mamuka pukul 10 siawip ni uluhon ni Pendeta Sardono Siburian. Poin na palimahon diakonia manang pelayanan kasih. Na perjolo ucapan selamat dan doa. Full timer parhalado dohot sude ruas pasahaton. Selamat ulang tahun Ari Hatutubu tu 22 halak ruas. Dohot selamat ulang tahun pardongan Saripeon tu 10 tolu keluarga. Hatani debatama dok. Sai dilehon matuho si subut roham. Jala di pasaut nasa sakapmi. Pesalmen 20 ayat 5. Tu sudah ruas namar sahid, saya dilehot Tuhan magogo dohot hai pason. Hatani tu hatta madok, saya homa pamaluma wale Jehovah. Asa tung malu muilala, saya homa mangurupiau, asa tung dapotan pangurupio nau. Ai hodo puji aku. Di Jeremia, pidu 17 ayat 14. Songoni matikting di minggu tasadarion, dia katikting naso di jahon nuaeng, tajaha di buku acara digital, na usaha tu grup WA ganupuik. Mula dong akan hurak takas di panuratonon doh di pajehao di tiktingon tapatakas matu parhalado di witabe manang tu sekretariat ni Huriata di tiki jam kerja saya di pasu-pasu tu hatta mapakobasyo ni Huriata jala di pasu-pasu manang parhalado doh ruas lao patu pahon aka ulaun na dinggan di Huria bain sangap di guar ni tu hatta Horas. Noaeng mari demaita huhut papungupelian sada A, sada B, dua. Nido nido hatari
Damai ni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhut na. Salom. Hatani debata jamita di mingguta sadarion, minggu seksagesima. Natasura di sada Musa, biddu 12, ayat sada rodi ayat 5, huzaha marihita. Dungini na Jehovah mamadoksi Abram, bukas maho siatano hagodangammu, dohot sian hatubuammu, dohot sian bagas ni amam, tutano si patudu honokku tuho. Hubahe peho gabe bangso nabulon. Jala pasu-pasuok kumaho. Jala pabalgaok ku guarmu asa gabe pasu-pasu ho. Jala pasu-pasuok ku aka nama masu-masu ho. Jala toruakku aka nama murai ho. Jala dapotan pasu-pasu marhite-hite ho. Saluhut aka bangso ni tanoon. Jadi bukas masih Abram, songon nanidok ni Jehovah tuibana. Bukas madohot silot, udur dohot ibana. Marumur 75 tahun si Abram, dina bukasi ibana sian haran. Dungi diarahon si Abram masih sarai, jolmanai dohot silot. Anak ni hahanai, rodi sude nasi namot samot nasida, dohot jolma akanati nuhur nasida diharan, jadi bukas manasida lao tutano kanan, jadi dung tolhas nasida rodi tano kanaan. Ido sahatna. Adong doison bahasa Batak namaning goring, bahasa Batak tulen, imataringot tubukas. Nangapa na sudira hita maboto ang hado bukason. Lebih luas do pengertian ni bukas mula di hata Indonesia, pergilah. Mula hata Batak pergi sa sitong na lau maho. Alay mula bukas, pidahuta. Nasa na adokyat di ibana molotano na boy di gadis aka arta na boy buanon na dibuan alay dang mula betu hutay mololao manang mangaratto boy lao alay olo dom se mulak alay ang gubukas ditadikon sa dahuta dohot na subuy buanon na aka artana alay na buhay dibuan masude. Tuhuta, patu
sito potonna alai anggo si Abraham diturpukon tuhuta nasohiani ida nasohia binege nasotinadana dope. Ima pangatusion taringot tubukas akamangenang. Hauduhon ima parbueni haporseaon. Moloridok ibana porsea alai dang diulahon manang dang diului hatani debata digoari doi parhaporseaon narumar. Manang ragu-ragu, bimbang, marduaroha, dang holpu, dang hipal, dang bulat, mangoloi parsuruan manang maparhatutuhon hatani debata. Lumobi ma molodak siat turoha, nanidok nai, nasinuruhon nai, dang masuk logika, dang masuk tu pikiran, Moldo mangulahoni. Amang inang buido tapatudos taringotu haporseo di Heber 10 sada ayat sada. Alai anggo haporseo ni ima pos niroha doi diakasi hirimon jala pamotoan natotu taringot tu nasoni ida. Di Heber 10 sada idotong didok di ayat pitu hinorhoni haporseao do di jalo sinoak poda taringot tu naso dapot idao dope naso masa dope gabe mabiar ibana jala di pauli parawi bahen haluaan dinasida sajabu di haroroni ayat nasu marmai air bah di duluk-duluk do hutana dang jonok ngilaut manang danau taksiat turoha disuruh debata noak pature parau dihamu dongamu sabagas pamasuk matusi nasa akka pahap-pahanan binatang-binatang berpasang-pasangan di Papua do naing paroon na aek nasumar. Alay daknya do pe masa, tangadong do pe contoh nasongoni. Alay haporseo ni sido sinoak do natuk madungdung jala makkaporseai maperhatutuhon nanidok ni debata. Gabe diulahon. Di jalo ibana tutudo naninok ni debatai. Ala di parhatutu ido ubahen na di pauli parawi. Dang ragu ibana. Nakpe godang sian akahalak na dinahumali yang imana maparekedi paluak-luakon pa madok naritik ay nang ritik koro sinoaki dibayani parau soibalga di atas ni duluk. Baya tu ngarang do piala berak manariki tiki. Hidup bay na didok akan atorop songoni tu ibana. Tidak bisa diterima logika, manang akal, tapi dia melakukan ala haporseaon. Songonido nang namasa tongdo di Heber, di Patakas, di Heber 10 sada, ayat 2 didok. Hinorhon ni haporseaon do mangului si Abraham. Hinorhon ni haporseaon. Dung di jo bukas tutano si jaloon na bahet teat-teanan na. Saut do ibana bukas. Suadong di boto si topoton na. Dang di boto tu dia. Payako kita majok kamanginang mulo disuruh borhat mana di konhuta. Hape so binoto tu dia iba. Alai ala haporseaon ni si Abraham tu debata diului parsuruan ni Tuhani. Amanginang hita na pungudison ujurojo ni debata nunga marumur si Abraham 75 tahun. Kaya kok kita maju molong na 75 tahun.
Tutu umur ni si Abraham modding 175 tahun. Dan adong dope danak tubuh sian si Sara. Ala di dok gabe bangso nabulun torok poparanna. Molo tapai hutihu do sejarana dupe marumur sia puluh sia tahun si Abraham Roma bua-bua tubuhan anak ibana sian pardijabuna si Sara. Dupe marumur 100 tahun asa tubuh si Ishak. Berarti dung bukas 75 tahun, 25 tahun naik di paima si Ishak. Jadi, dang ragu ibana di naung pinasahat ni debata gabe bangso nabulun. Gabe pasu-pasu ibana di tongani keluarga nang di sadok bangso. Gabe taruli tano partalian, oppe na maul doon. Molonau hita tusada huta, totu ikop pangaleon ni raja ni huta manang na tinggal di huta ido. Nalau inganan. Alai anggo debata madok tu si Abraham gabe napuna huta. Ima tano Kanaan. Suarong ditadda di dia tanoi ise napunasa, tapi Abraham yakin dan taat setia menuruti perintah Tuhan. Amanginang di umur 75 tahun nasongoni tagamod do sa sitong nanung nga bakol rohalaw mga ratto. Manang apalagi bukas. Buido ra di ba madok atoy maba? Di somma ni tao-tao ma. Nga matuay ba? Akan aposoy ma inna. Alay ternyata Abraham walaupun dia sudah tua, umur 75 tahun, dia semangat. Pos rohana di pajauon, di pangurupion di debata. Sehi tapi akka manginang, akka nakpesiun, doh nanak pasiupe, ya, nang marumur, sotuk talu semangat ta. Taului, uduk kita tu persuruan di debata, gudang jolma dung marumur berhasil. Gudang dung marumur lam torok pinoparna. Gudang dung marumur lam hipasi bana diak kaulauna. Tarsongon si Abrahamon. Nian akamanginang molo di hutana di haram naking didok hata asli ni hutai ima urkasdim. Molo nuaing hutaon negaraon ima Iran. Nuaing Irang lagi marporangi, orang saudara nuaing isi. Habis diluti, ditindas, dipamati akan unjuk rasa menuntut keadilan. Ima urkasdim. Molo aka napistar madok, ia urkasdim manang padang haranon, sasitong na nunga maribu tahun luaton diingani jolma. Jalatano nanapu nasubur doon. Si Abraham dohot sudi aka keluarga dang napugus nasida di luati namamora do. Na dihargai, nasangap dan taat kepada agamanya pada saat itu. Agama si Pilibegu, manobba patung, manobba kanak-kanaan. Dang di paloas debata akan hinaholongan ni rohana na uduk tuhatana lilu diakka haporsiaonna. Ido ubain na di jo debata si Abraham. Dibereng debata na taat setia do si Abraham. Marna tua-tua nang mardongan burju. Tu agama na saat ipe
burju. Ana disada partikian di patadahod debata di rina tu ibana jala laus di jou ibana asa bukas siani tod di debatado na mangula di bagasang nguluna ubat terjalo rohana jou ni debata asa bukas ibana dakkolam maninggalhon huta hatubuan maninggalhon arta akadonganna dongam magodang natorasna dohot bagasna alai dohot do maninggalhon paham agama naso lomo ni rohani debata. Asa mulai si Abraham do tadok majo istilah ditukangi debata jolma nama nada debata Jehovah nama no palangit dohot tano dohot nasa isina terus sahatu nama kokok jolma sia dosa marhiti tuhata Yesus Kristus. Sian Abraham may. Sahatu akapo peranna rodi bangso Israel. Jadi hita kena pungudison peparan si Abraham do hita. Nunga di aing hita gabe bangso na pinilit ni mata. Hurian itu hata na huhaholongi di bagasan goan itu hata Yesus Kristus. Noaing rosuk kusukun. Aha do bocir mabahen buasa di umur naung songoni gajang na di jauh de batasi Abraham. Nama tujuan doi lau patuduhon naso masigatung tuha tauon ni jolma tu pikiran ni jolma hasa saut ni baga-baga ni debata. Alai marujahan tuhuaso ni debatado. Jadi salilik so ta obucon hosa parpudi sian pamatak taon tetaplah semangat. Jala sudut nau poso argai hamutong nak penong marumur. Unang lias rohamu. Ternyata Abraham menjadi berkat bagi dunia. Gabe bangso nabulum. Tiruan di parange di pabahenan, doho di pangajarion tuak kapoparanna. Adong manang piga si putih hota siya turpukonak kamanginang. Pajauon ni debata mangigil na porsiai tumudalhon ngoluna sian narobi. Moloidok narobi ima bakko hasomalan nasolomo ni rohan ni debata. Molo oputta na jolo hasipele beguon isarana contona makatai dohot naung marujung ngolu. Daksi pakulinga benaung mate. Ainunga sahat ibana munga di tangan ni napuna huaso di debata ibana. Molo ajaran di teologia di Huriatta di HKIP nama makulingi naung mate dos doi nama makulingi mejaon manang kursi manang bangkui. Molo ditangyakon naung mate asa di jalo debata dos doi nama nangyakon meja kursion asa di jalo debata di Banua Gicang. Ima hita Protestan ajarat tadoi. Ido na binuan ni Dr. Martin Luther. Suasoni na pinatolhas ni Nomensen na julo tu Tanah Batak. Paham na songonima salah satu sita di konon ni agama hasi pelebeguan ni putta na julo. Alani dangadong belabana lao tu urian manangyakon naung sumuluhi dangbe alai mulo laut jiara martangyang iba na disi dikenang masa lalu ni namodingi akan nauli na denggan gabe siulaon na tikidinguluna daksalay alai molo Tuhan jalo ma nahuhaholong yon tu labung moloin na dangadong lapatan ni
namanang Yakub bangkodoy. Asa ditogihon debata nakpe naung songonik rosu ni parsaoran ni si Abraham doho keluarga termasuk di parugao mauna dipangido ikut tadi kononna ikut tudal hononna ngolu narobi bakko hasomalan nang nasosiat turoha pajauon ni debata dang bui ragu. Akka bako hasomalan nasolomo ni rohan debata tarikon. Ima taida sada diturpukon akka manginang. Nunga ditadda bangso na diluati surat jala pamusatan ni jolma mar 33 marboniaga jalan nama mora si Abraham baik pegudang hartana dia juga tidak ragu-ragu meninggalkan hartanya orang inabui dibuat do dibuat ibana jauh-jauh ni debata mabuan si Abraham manadikong ngulu nasongoni meninggalkan zona nyaman sabutulang ngasonang nguluna ay memang molo di jauh tarik konot tonon tarik kombainin hati nga mamauray wesi lao mahotuhuta si patuduhonok kutuho ninna ini adalah ulau namaul sangat sulit dan masuk tu pikiran alai molo haporseaon parsuruon ni debata tapar hatutu unang ragu hita ido namasa nang tu si Agustinus. Manadikong ngulu na gok hariburon, mewah. Dohot ragam ni akan namasa di nguluna. Dung gawe si huton Kristus ibana ditadikko sudi. Songoninang si John Nathan. Hala Amerika manadikon ulaun na mar 33. Alay sada siya 33 dan keuntungan besar mar 33 jolma. Dibuan sian sada bangso, sian sada negara, jolma di garis tu negara na asing. Diperbudak madisi, imbalan nama cebalga. Gawe mamorazong ibana, alay dung diatusi, dung diboto, dung di jalo Tuhata Yesus Kristus Tuhan na dirajumi bana ma dirina lilu daw hape. Sana doa na ditarik ko ni. Songoni nang si Franciscus na sian Asisi manadikon hamorao ni natorasna. Doho jepek dohonon dangolo ibana marhajopon na pinukkan ni natorasna. Gudang do memang na makalomohon molo nga adong dinatorasna gabedang laurohana mga luluy ulaon na ala nga adong na pinukkan ni natorasna apalagi molo anak sasada ibana alay anggo si Franciscus ditarik kodo artani natorasna lau ibana mandiri ujung na artani natorasnai aladung berhasil ibana dilehom may tuak kana patut. Jadi dia tidak mau hidup mengandalkan apa yang telah dimiliki oleh orang tuanya. Taringokna ganup halak na tarjou manadikon narobi jala pahibul roha maka porsiai jala mangului parsuruon ni debata. Na mangihut hauduhon tu Jehovah mangukap pitu ni pasu-pasu. Takuboto manginang manang nokyata bigi. Adong sada turi-turian songonon. Heado sada ama namangido horuk korong ni buruna.
horuk korung ni borunai sasitong na sian suasa do. Tumakas do rahamu inang manada sangod dia suasa te. Tanga pala nargay. Ina maralugam na umura te. Atik pe na mura-mura horuk korung ni borunai alay ala na leleng dipakke macay holokia dorohana tu horuk korungi. Tu dia lau ibana say dia litod doi dirukung nai. Alay ala dipangidu among na amana. Jala macay holong rohana mida natoras nai amanai. Gabi dilehok koruk korungi hasoloan ni rohanai tu amanai. Uju pasahatok koruk korungi tiki diukap amanai tangan na laho majalo horuk korungi. Tarida ma di tangan ni amatai horuk korung nadus rumang na tu horuk korung ni borunai. Rupana. Modelna. Alay siya mas na adul umarga siyan suasaido horuk korungi. Gabei madilehot tu borunai suasai di ibana. Diamatay. Tudos tusima rumang ni pasu-pasu na pinasaha ni debata tu si Abraham. Ditarikon nauli uju di ngoluna narobi di haram manang di urkasdim. Alai gabe dapok na do adul na umulu na umbagak na umuli sian sude na dimiliki na adokyat di ibana. Songorima gobaran ni nakpe holong roha alai molo usangapan. Jala upurseaan iba, ukolongan rohani iba, tu namangido sian iba, ikon umuluad do iba tu si. Ido pakkokopon, ido hauduhon nasitong. Ay balik ni hauduhoni, gabe dilehon, namarsuru ibana do, naumarga sian na adong di ibana. Ido pasu-pasu. Namangi utak kamanginang jala parpudi, pasu-pasu ni debata, patauhon na porseay gabi pasu-pasu. Adong nabisuk maddok. Kita diberkati bukan untuk menimbun, tetapi untuk mencurahkan. Di dalam Kristus kita adalah anak-anak Abraham. Dipanggil untuk membawa berkat Allah kepada dunia yang hancur. Didok napistar dotong, na ulas rohani sadahalak, ima molobui ibana sian nasana rohana, gudang mengalehon, banyak memberi kepada orang lain. Nalasar rohana. Jadi pasu-pasu ni debata na ubalga molo ngolutang gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni parsaurata doho akadongata si ganupari, di tonga-tonga ni huta manang hobar jabuta, nang di tonga-tonga ni ulota doho di tonga-tonga ni bangsota. Ido pasu-pasu na umarga. Contoh, Moluadok sada punguan dang putor di siau makilala hurang tabu pakilalaan na. Dak sonang rohana ala sohadir de peawisi. Alay dung roau las rohana pitor di hao. Gobaran ni sada hanak gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni akaparsauran nang di tonga-tonga ni keluarga. Songonido nang akka ianakon dito nga ni bagas. Hirazarang go danak las rohana moro dang di sinatonasna. Takuboto adong siya tonga-tongat ta songoni. Umumna molo dang di si
natorasna dijabui itter sigop-sigop do makkuci jabu. Mabiar nasida. Makkurungi di jabu. Alai molo di sini natorasna lega pakilalanna. Dan adong biar. Nah tapi adong do las rohana molo soisi natorasna. Alai na duminggan dang tabu pakilalaan molo sorap do natoras niba apalagi tikidak dana kiba. Songonido nang rumang ni pakilalaan si Abraham di hapor siaonna dang tabu pakilalaan na molo dang rap dohot debata. Ido ubahen na tung bulus rohana mangului pajauon parsuruon di debata. Huriani tuhata na huhaholongi di bagasan kohar ni tuhata Yesus Kristus. Pasu-pasu narikot sisagi honot tatu portibion ima haluaon. Dada holak kaluao di partodion. Dohok do haluao di pardagingon. Ido nani ulahon ni opui eporus parzolo HKWP Dr. Inghuer Ludwig Nomensen. Roy bana siya Jerman tubo na pasogita tutano Batak. Dakkolap pajongjong gareja ibana. Pajongjong gareja ngolu partodion. Malua siyan ngolu partodion. Naung ni parhatoban ni dosa di hokop tuhata Yesus Kristus ima gareja. Alai dohok do dipikiri ibana karena dia membawa berkat tu halak Batak. Tu bangsa Batak. Di pajongjong do pasikolaan. Di pajongjong do pasikolaan asa pistar halak Batak. Asa malo unang ketinggalan zaman. Unang buta huruf. Asa hipas halak Batak di pajongjong balai pengobatan manang rumah sakit. Asa malo marsuasuanan bertani di pajongjong di baheb pergurungan gabe songon latihan bertanam-tanaman. Contoh, marsuasuanan asai ditiru nang di akapolak nabe di hauma nabe. Asa sibuan pasu-pasu do sinomensen di Tanah Batak. Jalahita pihak kamanginang di Bantenon, di Tangerangon, manang turia pehita lumobi hamusudut akan oposo, muse mangarato tinggal di luati, ikong gabe pasu-pasu di inganani. Ido akan aporsea, ido nani igil ni debata, unang gabe terkait rohata tu namasa di luati. Songon si Abraham, lau tu tano Kanaan, sasitong na nga adong di si halak Kanani, si Pelebegu. Alay dang holo terkait na sida, laho mangihuton akka paham, agama na pinasobba-sobba na sida. Aha naung pinasahat ni debata, hata ni debata, naung tolhas dihanguluhon na sida, ido dihanguluhon manang di dia penasida maringan marhuta, debata Jehovah, dipapuji, dipasangap haporusanna. Halak Batak pe akamangina ni apresiasi do lumobi ruas ni HKBP di sadok portibion. Molo pungusa ada 2 halak Batak itter di pajongjong do garijana. Ternyata di Kalimantan Songonido. Ido bahen na didok HP molo halak Batak songok keong nginna. Huripuhia do nakasari. Hapedang napatan na keong tudia lau ibana dibuat-buat do jabuna. Sarangnya dibawa-bawa kemana dia pergi. Halak Batak pesongonido. Kemana dia merantau dibuat-buat do garijana. Batik kisotorok dope badi hutum majo gereja-gereja na adong disih. Alai duk torok tapacong-cong magari jatta. Ala di bagasan parhuriaw ni huriatai
tongdo disi diajarhon songo dia ruhut parhaha maranggion budaya na menopang hatani di bata manang na somaralo tu hatani di bata di paian di hangoluhon ido nang aka adat tape di patikianon na hobat tu hatani di bata tapat tahattod do hola bahasa bata do dakku boto di bagas tabi akka maginang na toras na malomar bahasa Batak tapi terpengaruh kepada anak-anaknya dijabu hola dijabu pe doho amat tay marbahasa Indonesia na tapi marpasir-pasir. Harusnya pakailah bahasa Batak di Bagasta. Anggo bahasa Indonesia na pasti diboto siya tetangga, siya sikola, siya kantorna, do siya kana asing. Alay bahasa Batak, hola di HKIP doho dijabut tadu ya dong. Doho dia ka pesta-pesta Batak. Alani partahaton budayata. Manak tu dia pehita lao. Aka budaya na hobat tu hatani di mata tahanguluhon. Jadi Abraham lau petu tano kanan tongdo bahasa budaya asing ni nama nobba gana-ganaan di partahat pun nasida. Termasuk ruhut parhaha maranggion. Ido mulai siang Abraham sahatu marga na 12 ni Israeli. Hira ido persis di ihut-ihutton halak Batak. Sejarah nidang binoto dia, dang apala takkas huwoto. Alay halak Batak, pasol hotto dirina do dohot halak na asing nakso hati nadda. Manang pajupang disada inganan di pangarat tuang gabi sol hot. Margaod doaw margaon. Opukku doho, tulakku doho. Hape so hiya binerengin. Gabi sol hot. Itu karena budaya. Bangso Israel pesahatu sadarion. Marga nasida di partahat do. Alani akamang inang hitana pungudison. Pangoloyon ni si Abrahamon gabe tiruat di ngolu ni akana porsea. Di ngolutta si ganupari. Dari kisah Abraham ini kita diingatkan bahwa orang percaya adalah umat yang dipanggil dan dipilih oleh Allah. Menjadi saluran berkat bagi dunia. Diberkati untuk menjadi berkat. Tadalarima amanginang ngoluon. Marhite hauduhotta tu parsuruon ni debata. Asa gabe pasu-pasu hita di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni parsauratta si ganupari doho akadongata. Suak songoni nang maradupon warga manang di tonga-tonga ni bangsotta. Amen. Matang yang mahita. Mauliante Tuhan taruli hami di hatam di bohali ho. Di joho hami manangihon doho mangulahon hatam asa gabe pasu-pasu hami di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni parsaoran lumobi di tonga-tonga ni akabangso di dia hami mian maringan gabe pasu-pasu sibuan las ni roha hami disi pasu-pasu matuhan hatami gabe bohal nami, ngulu nami. Asa gabe bangso nabolon ni halomohom muhami. Taruli akka pasu-pasu silehonommu di ngulu nami be, marhite akka ulaon nami. Ale Tuhan pos dorohanami, porsea dohami. Ganup na uduk na olo na porsea mangulahon hatam ido nataruli pasu-pasu nataruli las niroha olop-olop salom di tonga-tonga ni ngulu si ganupari. Ale Tuhan di bagasan arion nang mingguon borhat be hami tu aka ulaon nami. Sai ramoti hami. Pasu-pasu bahen majadi aka nahu ulah hami. Aka ruas ni huriam. Na met rodi na magodang. Jagai Tuhan marhite todim. Apuli aka na marsak.
lehon hamalumon tu akan marsahit, hagir giron marsiajar tu akan marsikola. Suak songoni Tuhan akan nagale ekonomina lehon habengeton hasabaron, patudu dalan ningulu siulaonna, siani ibana taruli ngulu siganupari. Marhite asi dohot holongmu, say manupak doho di akka na porsea na uduk olo manguluiho. Alani Tuhan hupasahat tami matuho, daging dohot tod dinami homa na punasa, lomo ni rohamma na saut ulaon nami. Urasi sian nasa dosa, marhiti anakmu Yesus Kristus martangyak kami. Amin. Maredde mahita, huhut papungu pilihan di amplop, tapasahat tujulu si pasahatot ta, tadda holong nirohatta tu amang situa jonar libong nanang pensiun di tiki nanang ro. Bye.
ako mapeliata. Ale bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhaseak kami pelianon. Pati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutan dahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleama nami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaomu. Say saut malomo ni roham di Banua Tongaon. Songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sa dariok kanguluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tu toddim. Sandok no luhur, rok do damar saga